Semuanya, saya Dokter Sniffer. Kalau kamu punya masalah kejiwaan, tinggal tanya ke saya dan saya kasih jawabannya. Apa masalah jiwaan kalian? Saya takut petir. Bisa bantu saya? Tentu saja, selama Anda nggak boleh berantem dengan teman berantemnya itu yang bilang orang petir, listrik. Saya takut kotor. Nah, kalau ada yang kotor, saya suka hyperventilasi. Tinggal mandi lebih biasanya. Saya nggak bisa makan apapun yang nggak pakai gula. Apapun makanannya. Nanti, karena mata juling, yang bikin matamu juling itu adalah yang bikin kamu nggak bisa makan apapun yang nggak pakai gula. Aku terlalu stalking Sonic. Selama Anda nggak tertarik dengan Sonic. Dan saya takut bahkan anak ayam sekalipun. Rasa takut Anda membuktikan bahwa kita bisa terbunuh apapun yang kita sentuh.